En disem Video woa jie seenen, woo wie reed moaken fa dän ieeschten Frost un woo wie daut äwa de Sied brinjen, waut wie dan noch aules ut dän Goaden nenholen. Welcome to ons Channel Tus oppem Hoff. Wie sent ne Famielje von näajen. Wie wausen un koaken soo väl von ons Äten tus oppem Hoff aus et mäajlich es. Ekj hop, jie kjennen von ons waut lieren un uk metmoaken. Mucht jie ne scheene Tiet haben, dit Video de Lenjd to kjikjen, waut wie vondoag doonen. Un vejät nich, wan jie daut jlikjen, dän Subscribe-Button opptodrekjen. Hi, so wie wellen reed moaken toom Winta. Daut saul dise Nacht frieren. Ekj weet nich, aus et woat, oba sure, daut es kjeela Wint nu. Un daut es nich soo sea kolt, oba miene Uaren sent emma leicht kolt, so ekj hab mie fa secha een Sweater met ne Metz oppjesat. Un ekj hab hia aul dise veschiedne Dinja. Chilis plekjen woa wie un Topelschopen plekjen. Un schoon, soo aus jie seenen kjennen, doa sent een Deel Näten aufjefollen. So, de Kjinja woaren de Näten toopläsen un dan mott wie ons fa de Nacht woaren Frost kjrieen. Jo, aule. Dise Schaufels sent nu aul nich soo schmock, so wan dee nu vefrieren, daut es doot. Oba daut mott eemol aula opptrakjen. So, hia soo hab wie noch eene Striep Pumpkins. Kjarps, woo wie daut, jleew ekj, opp Dietsch sajen. Un dee fangen aun riep to woaren. Wie deeden dit Joa uk noch soo lot dee saten. Un dee sent nich soo groot jewossen. Dee sent uk nich soo väl aus dee eenjemol sent. Oba daut woat ons noch een Deel ieescht waut jäwen, woa wie veleicht nich mol aule oppäten. Un dee woa wie vondoag noch nich aufplekjen, wiels wan de Stieda uk noch wudden vefrieren, de Pumpkins wudden nich. Un wan de Stieda dan doonen vefrieren, dan woa wie dee lota nenholen, dan kjennen de Beem bloos noch riepen. So, dit es hia de Dree Sesta Goaden. Un de Korn, daut wia Sieskorn, dee haft noch een bät waut jemoakt. Kjinja doonen de Oaren aula aufbräakjen. Oba dee haft nich soo fein aus ekj jedocht haud. Un dee kaun uk nich vedroagen. De Schaufels sullen doa nich hecht ranken. Un doa von de Stieda sent aufjebroaken, wiels daut es nich ne groot jenuach Sort Korn. Dee kaun dän Schaufel nich hecht hoolen. Oba ekj hab weens eene Moltiet, een poa Moltieden Korn äten. Soo, Schaufelschoten un Gurkjen haben. Un daut haft noch äwa een haulwen, soon 5 Gallon Ama voll jejäft. De Schaufelschoten sent nu nich aula fein, oba ekj frei mie sea fa de Gurkjen. Nu noch de Chilis. Soo, ekj haud nu aul een Stoot nich jewast von ons Goaden. Wie haben hia Mustard jesat. Un daut es schmock oppjekomen. Ons meist gaunza Goaden es nu voll Mustard. Doa, jie seenen, doa sent de Chilis. Dee woa wie noch aufplekjen nu. Eemst es aulawäajen voll Mustard nu. Un doa soo bowen, doa soo, woo jie seenen, de Ranken. Daut sent noch Lufa. Dee woa wie jlikj uk noch aufplekjen. Daut es daut ieeschte Joa, waut wie Lufa wausen. Un daut es gaunz interessaunt. Un dit sent dee twee Beds, wua ekj hab Jaumeeren jesat. Un jie woaren veleicht noch weeten, ekj deed hia soone Stinknäajelkje fein moaken no de Mank. Hia sent nu väl mea Stinknäajelkje oppjekomen aus ieescht waut aundret. Mau weinich Jaumeeren, hia sent waut Jaumeeren mank. Un dan es hia oba een Deel Petersilie un Cilantro. Un daut es weinich, ekj hab hia aules soo dit jescheit, nu haft daut meist gaunz äwajenomen. Daut es mau weinich waut von Jaumeeren. Oba dan woa wie Petersilie un Cilantro. Soo, vondoag woa wie hia bloos eefach mol aules aufplekjen, waut wie aundasch, wan et opp eemol frieren deit, daut wie dan hia nich noch ieescht waut haben, waut vefrist. Soo, Lufa mott ekj mie selfst een bät ieescht mol met lieren. Ekj jleew, dee sellen sikj leicht spieren, oba dee reed sent toom Aufplekjen. Dise feelen sikj oba noch noch soo schwoa. Soo, mol seenen, aus dee woaren dan vefrieren. Hia sent noch mea. Hia es een sea groota. Dee feelt sikj aul weakj. Ekj jleew, dise woat aul schaufen. Daut es aul een bät leichta. Daut es uk aul een bät weakja. De Schal saul sikj een bät loos feelen. Mol seenen. Soo, daut haft sikj noch fein jeloont. Hia hab wie Schaubelschooten un Gurkjen, waut ekj junt ieescht aul wees. Un de Kornoaren. Un dit sent aules Chiles. Ekj jleew, daut sent fief veschiedne Sorten. Ekj woa daut noch aula derchgonen. Oba dit es een 5 Gallon Ama voll un daut es een groota Korf voll. Soo, mol seenen, waut wie ons woaren aules utdenkjen von daut to moaken. Soo, ekj haud latst, aus ekj de Chiles jeplekjt haud, haud ekj dee aula en Iesschaup jenomen. Ekj haud dän Dach aul nich Tiet un nu well ekj dee äwa de Sied brinjen. Ekj woa dee derchläsen. De groote well ekj von waut wie nanen Poppers, Cream Cheese doa nenn un dan daut Spakj doa romrollen un dan dee en de Deepfreeze brinjen, soo daut fa lota. Daut woat ons lota sea scheen schmakjen. Soo, doa wieren weinja groote aus waut ekj mie wudd jewenscht han. Oba ekj woa doa wäajens dee, waut doa groot jenuach sent, daut daut schauft, woa wie doa wäajens aula. Ekj deed latst aules aufplekjen. Nu hab wie doa een Schoof kjliene mank. De kjliene sent je to aundasch dan to brucken. Okay, soo nu daut ekj de Enj doa hab aufjeschnäden, nu woa ekj daut Sot doa rut un ekj hab soo disen Eadschockenschaula, waut ekj doatoo bruk. Ekj weet, daut jeft besondre Dinja doatoo, waut eena doa kaun to brucken. Ekj hab mol soon jehaut un ekj vestunt mie met dän nich soo fein aus disen. Soo, dit schauft fa mie fein. Daut ekj eemol aum Aunfank hab, dee es fein spetz, dan kaun ekj gaunz bat enne Spetz daut Sot doa aula rut. Daut doa rut kloppren. Wan daut soo stoakje Päpaschooten sent, dan wudd ekj dee noch utspolen, oba dit sent nich soo stoakje. Jo, dan sent dee ladich. Soo, ekj woa dise aula daut Sot doa rut. Jo. Soo, dan, wan de Sot aula buten es, dan doo ekj dee voll Cream Cheese un dan mott eena bloos nich Angst haben, met de Henj doa aunschieren. Doo mie daut bloos to Strämels schnieden un daut fein weakj, dan kaun ekj daut fein soo nämen. Un jie woaren veleicht wundren, wie moaken selfst eene Koo ooda een poa Kjeaj nu jrod, wiels ekj nich mien ieejne Cream Cheese kjeepen, moaken doo. Ekj hab aul Cream Cheese jemoakt, oba irjentwoo kaun ekj daut noch nich gaunz utfinjen, daut daut feine Cream Cheese jeft, toom soo aus dit. Ekj kaun Cream Cheese moaken, daut schmakjt krakjt no Cream Cheese, oba wan ekj daut ieescht brucken doo, toom en soo aus dise Chiles benn, dan deit daut, wan ekj ieescht backen doo, dan woat daut gaunz denn. Un daut es mie dan soo vedorwen. Soo, ekj bruk jekoftet Cream Cheese. Wan von junt opp eemol wäa weet, woo ekj daut moak, daut daut nich soo grummlich un denn woaren deit biem Backen, lot mie jieren en de Comments weeten. Ekj well jieren daut lieren, woo ekj daut kaun mien ieejnet Cream Cheese moaken. Soo, dee sent aula voll Cream Cheese. Nu woa ekj doa Spakj rom. Soo, ekj mott hia een bät luren, ekj hab nich gaunz jenuach Spakj oppjedäft, soo ekj woa aunfangen dise aul en Luschen aun to doonen. Un dan well ekj dee hia soo de Wint rut sien. Jo, dit halpt soo väl, daut daut nich deit soo utfrieren. Waut lota bloos woat soo needich sennen, daut ekj woa dee nich rutnämen, ieescht loten oppdeiwen, daut ekj woa miene Bak jescheit heet han, un dan dee enne Plot nämen, un dan dee enne heete Bak nämen, daut dee hastich backen doonen, wiels wan daut enjefroaren es, wan daut dan ieescht lot oppdeiwen, dan woat daut emma soo sea weakj. Soo, dise roode Jalapeños, dee hab wie bloos aufjewoschen un dan dee haulf jeschnäden. Un dan woa wie dee hia soo nu dreien, en disen Dreeja benn. Daut woat veleicht een Stoot dieren un dan, wan wie dee jedrieecht haben, dan woa wie dee enkoaken un Chipotle Sauce moaken. Soo, aul dise kjliene Chilekjes, dee hol ekj nu aula daut Sot rut. Un dit woat veleicht twee veschiedne Dinja. Nu hab ekj dit kjliene Massakje hia bie, daut kjliene Bietakje jejäft. Soo, dise woa ekj bloos een Schoof von dise woa ekj soo dit fein moaken. Un dan de Enluschjes dan enne Deepfry sennen mank Fleesch. Veleicht mank Tacosfleesch, ooda soo waut, wan ekj daut broden doo. Soo, nu hab ekj soone schmocke feine Bietakjes. Un daut diat nich lang met disen Schnieda, oba ekj dee woa soon Deel fein jeschnäden haben. Soo, dise äwaje jankat mie nu noch een bät jratre Bieta. Nu woa ekj dit brucken. Wäajens von dise well ekj waut brucken to unkas to mien Casserole moaken. Uk met Spakj un Cream Cheese doamank. Soo, dan bruck wie een bät jratre Bieta. Soo, nu sent waut dise. Dit sent sea, sea heete. Dit sent Cayenne Peppers. I guess et jeft noch heetere, oba fa ons sent dit sea stoakje. Soo, dise woa ekj bloos de Stenjels aufmoaken. Un dit to soone Enja moaken, aus ekj dee hia en disen Schnieda bie kaun to Bieta moaken. Ekj wudd dise kjennen dreien un dan soon Cayenne Pepper moaken doavon, oba ekj hab noch een Schoof soon von to Joa noch. Soo, nu woa ekj dan daut soo dit doonen un dan woa ekj waut wie nanen daut Hot Sauce von daut moaken. Un daut well ekj oba nich bloos von dise, ekj woa daut met dise toop. Dit sent nich heete Chilis, dit sent, daut nanen sikj seete. Soo, wan dise soo heet sent, un dit deit daut dan een bät een aundra Schmack jäwen, daut nich bloos heet es. Soo, ekj woa dee aula fein moaken, dan woa ekj junt wiesen, waut ekj doavon doo wieda doo. Soo, ekj hab dise Chilis hia nu aula fein jemoakt. Ekj hab, wort mie eenich, ekj wudd some von de Poblano, jlikj heeten dee, uk noch doamank, soo daut sent de jreene, waut doamank sent. Un ekj well waut see wudden veleicht nanen een Hot Sauce. Un dan doo ekj de Chilis mie aufwäajen, daut ekj krakjt weeten doo, woo väl ekj doa hab. Un dan doo ekj 3 Prozent von de Wicht von de Chilis Solt doa mank, soo 1463 Gram hab ekj, mol 0.03, dan weet ekj woo väl Solt. Soo 43.89, soo ekj well bat 44 ooda soo Gram Solt doamank. Un wan ekj doa nich soo väl Solt mank doo, dan kaun daut opp eemol, daut daut woat vestocken ooda irjent waut. Un dit saul fein fermentieren. Un dan woat irjent waut von Solt kjennen brucken. Ekj doo Pink Himalayan Solt brucken. Un dan mott daut uk opp de kjliene Schol bie krakjt aufwäajen, daut daut woat krakjt soo väl sennen, aus mie mank de Kom met de Chilis fälen deit. Soo, ekj wudd leewa wellen een bät too väl haben enne Städ too weinich, oba too Solt well ekj daut uk nich, soo ekj woa proowen soo dicht bie aus mäajlich to kjrieen. Un dan daut Solt doa aula mank un daut fein doamank rieren. Wan dit nich gaunz eene groote Kom voll wia, dan wudd ekj daut nich mol han ieescht noch enne Kom nenjedurft, dan wudd ekj daut jlikj bloos han kunt enne Lusch nämen. Oba ekj kunn daut seenen, daut wia een bät too väl, om daut bloos en eene Lusch nämen, soo ekj deed daut dan ieescht enne Kom nämen un daut Solt fein mank rieren. Un dan deed ekj noch soo groote Luschen. Un dan deed ekj daut en twee veschiedne Luschen nämen. Un daut Solt es fein doaderch mank jerieet es, Chilis, aules fein derchenaunda. Soo, nu hab ekj dise daut Wint een bät rut. Dise doo ekj daut Wint nich sea rut. Bloos soo, daut dee een fein sent. Un de Uasoak, wuarom waut ekj soone groote Luschen doo met soon Schichtje doabie, es wäajen, wan dit ieescht waut aunfangt to fermentieren, woat daut Wint hia bie jäwen. Ekj woa meist vesechren, en twee ooda dree Doag wieda woa ekj mol dise Luschen met oppschnieden, daut Wint doa rut, soo daut wie opp eemol soo oppdäwren kjennen. Oba jo, dit kaun soo dit von 1 bat 3 Joa fermentieren un dan woa wie ons daut aula fein moaken un dan hab wie Hot Sauce. Wie haben noch kjeenmol soon Hot Sauce Solt aul jemoakt. Ekj hab nu mearere Luschen, waut ekj aul em Gonen hab, aul een poa Moonat. Un mie lat daut soo scheen schmakjen. Soo, ekj jleew, daut woa wie soo jlikjen. Soo, daut latste hab ekj hia nu noch dise bell peppers. Dit sent aul de latste, dit sent aul nich soone groote aus waut wie derch de Somma jehaut haben. Un wie hauden von dee uk aul waut jebrukt, von dee waut ekj latste noch haud jeplokt. Oba dise äwaje woa ekj nu tweschnieden un dan dee reed moaken toom enne Deepfries nenn toom Fajitas moaken. Soo, dise bell peppers toom moaken Fajitas, doo ekj nich bloos reif enne Deepfries brinjen. Ekj hab hia nu een heeten, eent jlikj wie noch een plancha nenn, nich? Ekj saj daut een Blackstone, dee es goot heet. Soo, ekj woa dee een kjlien bät vebroden. Un wan ekj dee vejebrot hab, daut dee aunfangen een kjlien bät soone brune Dinja to kjrieen, brune Plakjes to kjrieen von buten. Dan woa ekj dee hia rauf, dan dee kolt woaren loten un dan doo ekj dee en Wuschkjes nenn un dan wada enfrieren. Dan doo ekj dee nich gaunz soo sea weekj frieren un dan haben dee dolla dän jebrodenen Schmack, waut eena mank Fajitas well. Soo, dee sent goot. Dee haben een kjlien bät soone brune Stäkjes. Nu woa ekj dee aufkolen loten en Wuschkjes nenn un dee uk enne Deepfries nenn. Un aus daut dan es jefroaren haud, dan haben wie onse Busen un Kjarps uk noch aufjeplokt, soo wie woaren noch Stekj äten kjennen. Wie seenen ons näakjstet Mol. Bye.